nädal suvitame me Lõuna-Eestis, täpsemalt Otepääl. Täna oleme me tulnud väiksele Munamäele ja olgugi, et kõik on harjunud siin käima pigem talvel, siis adrenaliinirohkeid tegevusi jätkub siin tegelikult ka terveks suveks ja seda nii suurtele kui ka väikestele. Eelmise aasta kevadest alates on meil tõesti võimalik siin rattaga sõita ja nautida nii-öelda suverõõme ka väiksel Munamäel. Kuidas rada on? Rada on väga hea. Kui hea rattur sa ise oled, et kas see on sinu arust selline ekstreemsem või algajad saavad ka siin hakkama? No ütleme niimoodi, et päris eile ratast ei ostnud, aga mingi väga tipptasemel sõitja ka veel ei ole, et ma arvan, et sellisele kesktasemel on see väga sobiv. Sa ju tuled täiesti selles mõttes hüpetega, kuidas sa ei kuku, kui sa hüpetega tuled? No tuleb harjutada, siis ei kuku. Kuigi videopildis võib jääda mulje, justkui käiksid Munamäel rattaga sõitmas vaid tõelised profid, siis projektijuhi sõnul see päris nii pole ja ka algajad saavad siin maastikusõitu nautida. Kui tasakaalutunnetus on olemas, rattaga varem natukene kokkupuudet on, siis tegelikult saab mäest alla. Kui palju siis siin üldse tegelikult käib neid algajaid? Tegelikult ikka käib, et üsna populaarne on igasugused poismeeste õhtud, sünnipäevad, grupiüritused ja ütleme nii, et täna ei ole küll nagu ühtegi inimestel olnud, kes pole rattaga julgenud siit alla sõita või et oleks taga midagi juhtunud. Ja ütleme nii, et on ka neid inimesi, kes tegelikult tõstukiga lihtsalt sõidavad üles ja tõstukiga alla. Tõepoolest, väikesel Munamäel asub ka tooltõstuk, mis on Eestis täiesti esmakordne. Tundus üldse nagu endale ka üsna nagu siuke sürrealistlik mõte mingi tooltõstuk Eestis väikse nõlva peale panna, aga ütleme nii, et peale selle tooltõstuki tekkimist siia nõlvale tekkis siia ka inimene, et varem siin ikkagi käis väga vähe rahvast. Täna talvel on mägi paksult rahvast täis, kui on lund. Ja nagu näete, siis suvel on ka tegelikult tegevust. Kas see on su rattasõitu nüüd palju mugavamaks teinud ka, et siia ülesse saab nii lihtsalt ja ilma higimullita saad nüüd kohe alla sõita? No eks ikka jah, aga see sellise, ütleme, selle downhilli või bikepargi juurde käib see tõstukiga üles tulemine nagu niikuinii, et ilma selleta ütleme ka siin Munakal, et võib-olla 3 korda jaksaks nagu ratast üles lükata, aga siis rohkem ei jaksaks ka. Kas see paneb siis kohe rohkem siia tulema just rattaga sõitma, sellepärast, et siin see tõstuk on? Kindlasti. Mida kõike siin siis teha saab? Ma saan aru, et talvel tuled suuskadega, siis suvel siin rattaga alla. No jaa, absoluutselt, et talvel ikka väike Munamägi on ikka mäesuusatajate lumelaudurite pärusmaa ja siis kui lumi ära sulab, et siis eelmine aasta me avasimegi siia bikepargi ehk rattapargi ehk siuke mägiratturitele ja ütleme nii, et siin oli hästi palju, just nimi on ka, et bike ja hike, et rohkem võib-olla sõideti üles, lihtsalt tavainimesed sõitsid ülesse. Kui sa siit julged alla vaadata ja ümber vaadata, siis sa näed, et need eriti alla sõites need vaated on hingematvad, mis siit ülevalt avanevad. Kui keeruline oli selline tooltõstuk siis üldse siia Eestisse saada või seda teha või see on ju täitsa esimene? Ütleme jah, et see on ka ehitustehniliselt päris suur projekt, eks ole, et me oleme suhteliselt nõrva järsu mäenõlva peale kõike seda ehitada ja betoonid ja asjad üles saada ja tehnika, mis seda, et seda ei ole Eestis enam tehtud, et see on esimene.